Powoli zbliżamy się do 12 000 subów i zdarzyła się taka okazja. Dokładnie jeden z patronów wysłał mi tą repliczkę, taki zestaw. Mówi, że z niego nie będzie korzystał, że możemy zrobić z tego jakiś konkurs, przekazać to widzom, więc jak najbardziej z takiej opcji skorzystamy i właśnie taki konkursik z tymi zabawkami pojawi się na 12 000 subów. Format prawdopodobnie podobny do tego, który mieliśmy na 10 000 subów, więc taki zestaw będzie do wygrania. Pewnie będziecie mogli się tam wykazać swoją znajomością wagi i tak dalej. I co? No to troszkę cierpliwości, bo jeszcze kilkaset subków musimy zebrać i wtedy się widzimy.